Wally, le camion-citerne fuitard. C'était un après-midi ensoleillé, du genre qui fait frétiller vos orteils et remuer votre nez avec l'odeur du pain chaud et de la terre fraîche. « Enfilez vos bottes, les gars !» appela James avec un éclat dans les yeux et des chaussettes qui ne correspondaient jamais tout à fait. L'aventure nous attend. Mélissa sourit en mettant son chapeau à larges bords. Allons voir ce que le monde veut nous montrer aujourd'hui. Dean, âgé de 3 ans et plein d'énergie, est sorti en tapant du pied avec des bottes dépareillées, un dinosaure, un camion de pompiers. « Allons trouver Wally !» cria-t-il. Parker, âgé de seulement 18 mois, trottinait derrière, tenant fermement son bâton préféré. Il ne disait pas grand-chose, mais il tapait son bâton en rythme parfait en marchant. Leur maison se trouvait dans un nouveau quartier, certaines parties encore poussiéreuses et à moitié construites, d'autres pleines de familles, de rires et de chiens qui remuent la queue. Ils ont marché devant des maisons finies, des structures en bois de celles à moitié construites, et des terrains vides avec de la poussière tourbillonnante et des drapeaux oranges flottant au vent. Dean a filé devant, les bras écartés comme des ailes d'avion. « Est-il là, papa? Est-ce que Wally est là? »« Allons voir, d'accord, » dit James en tapotant son nez mystérieusement. Ils ont tourné le coin, le cœur battant d'excitation, et il était là. « Wally !» cria Dean. Wally était un vieux camion-citerne rond, garé au bord d'un chantier poussiéreux. Wally n'était pas brillant comme les bulldozers, ni bruyant comme les pelleteuses. Il était grand et bleu délavé, rond et rouillé, avec des roues grinçantes et un petit goutte à goutte partout où il allait. Mais, oh, comme les enfants l'aimaient, son réservoir qui fuit faisait de petites flaques qui scintillaient au soleil, et les oiseaux venaient y barboter lorsqu'il n'y avait personne pour regarder. Il était grand et bleu délavé, avec des taches de rouille et un réservoir sur son dos qui laissait échapper de petites étincelles d'eau. Ses pneus étaient aussi larges que Dean était grand, et un de ses phares clignotait un peu de travers. Chaque matin, Wally ronronnait à la vie avec une bouffée de fumée et un coup de klaxon amical. Son travail était important. Il aspergeait de l'eau sur le sol sec pour que la poussière ne vole pas partout. « Éclabousser, asperger, vaporiser » chantait-il en roulant le long des chemins de terre. Les autres machines savaient que sans Wally, elles seraient toutes en train d'éternuer et couvertes de crasse. Même les ouvriers lui faisaient un signe joyeux, l'appelant « vieux fiable », car Wally ne manquait jamais une journée. « Ça fuit encore », Mélissa a ri. « Il ne nous laisse jamais tomber. » Dean a couru vers Wally et lui a fait un câlin sur le côté. « Salut Wally, tu es encore trempé, je t'aime bien. » James souleva Parker et il tapa sur le côté de l'aquarium de Wally avec son bâton. « Dong, bah !» dit-il doucement, les sourcils levés. James sourit. « Ça, mon garçon, c'est le son d'un ventre vide, comme moi avant le petit déjeuner. » Dean avait l'air curieux. Quel son a-t-il quand il a bien mangé? James a donné une tape amicale à Wally. « Donc, tu vois, vide. Maintenant, écoute. » James marchait à côté de Wally et tapa sur le côté de l'ami de Wally, Tinker. Tinker était un camion-citerne plus récent et plus petit qui vivait à côté de Wally. « Boum! Sourd et bas, tu vois? Cela signifie qu'il est plein d'eau. » Dean écouta attentivement, puis essaya à nouveau les deux sons. Dong, boum. Vide fait bong, plein fait boum. Ils ont tous ri, et Parker a dansé dans une petite flaque qui avait coulé du réservoir de Wally. Le soleil brillait sur les gouttes,
et un oiseau est descendu pour prendre un bain espiègle. « Wally est mon préféré !» dit Dean en pointant le petit ruisseau boueux sous le camion. « Même s'il est vieux !» Mélissa ébouriffa ses cheveux. « Parfois, les vieilles choses semblent être les meilleures. »« Comme toi ?» James lui a fait un clin d'œil. « Comme tes blagues. » Mélissa a souri. « Elles sont vraiment anciennes. » Ils ont ri, et Parker a éclaboussé si fort qu'il est tombé directement dans la flaque avec un bruit de succion. Ses yeux se sont écarquillés. Puis, il a rigolé alors que la boue remontait dans ses manches. « On dirait qu'on a aussi une fuite, » dit James en prenant Parker dans ses bras et en le faisant tourner. « Capitaine Pantalon Puddle, oh, sauvetage !» Dean ne voulait pas être laissé pour compte. Il s'est jeté à genoux, les mains pleines de terre mouillée. « Je fais une route pour Wally !» a-t-il crié, afin qu'il puisse conduire jusqu'à la Lune. « Tu auras besoin d'un tuyau assez long pour ça, » a dit James en riant, « et des snacks. »« Continuons à marcher un peu plus. Nous pouvons dire au revoir à Wally avant de rentrer à la maison, » a dit Mélissa. Et la famille a continué à marcher, jusqu'à ce qu'en se retournant, Wally semblait beaucoup plus petit. Alors qu'ils approchaient des bois au bout de la route, ils ont remarqué que le soleil commençait à se coucher. Bientôt, ils passeraient sous les arbres et il commencerait à faire plus sombre. Alors qu'ils commençaient à monter la colline pour rentrer chez eux, ils se retournèrent et firent signe à Wally. « Au revoir, Wally !» cria Dean. « Ne fuis pas trop, d'accord ?»« Au revoir !» dit Parker, agitant son bâton boueux. Ils rentrèrent chez eux, les chaussures faisant flic-flac, les chaussettes mouillées et heureux. « Sera-t-il encore là demain ?» demanda Dean. « Oh, je pense que oui, » dit Mélissa. « Et je sais que tu penseras à lui avant cela. »« C'est notre Wally, » murmura Dean, à moitié endormi au moment où ils sont rentrés à la maison. Cette nuit-là, alors que James bordait les garçons dans leur lit, Dean a demandé « Est-ce qu'on peut aller voir Wally encore demain ?» James a embrassé son front. « Bien sûr, je suis sûre que Wally attend juste au coin de la rue. » Et dehors, dans le calme, sous un ciel parsemé d'étoiles scintillantes, Wally se reposait sous la lumière de la lune, toujours fuyard, toujours aimé.